Ho yog los nyob rau ntawm no thaij ces kuj pom tsis tshua zoo lawm na yom. Kuj yog loj kawg lawm thiab tab sis mas nws tsis tau muaj zib na yom cov phooj ywg na. Kuj muaj ib tug niam tsev tau mag ntab ple ces nws kuj yog uas sab kawg kiag na yom, ces nws kuj khiav los txog ntawm uas ib lub zos Hmoob ces muaj ib tug txiv ntxawm thiaj tau muab ib hwj tshuaj ces thiaj tau tsuag cov ntab ces thiaj ya tas mus xwb na yom. Ces cov ple uas rho rau ntawm tus niam tsev na, cov nqaij na yom, ces kuj yog uas txaus ntshai tshaj plaws. Nws kuj uas xws li ntawm tej khaub ncaws tej ib yam tej khaub ncaws na yom, ces cov ple daiv, cov ple ntab ces lawv rho txuas kuam xwb na yom. Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhia tus na yom. Kuj zoo siab hnub no kuv Tub Veej kuj tau rov qab los ntsib peb txhua leej txhia tus nyob rau saum huab saum cua no thiab na yom. Nyob rau tag kis sawv ntxov no ces kuj yog kuv Tub Veej kuj tuaj mus tias hlais zaub nyuj na yom. Ces kuv kuj tau tuaj pom ib xub ntab uas kuj yog loj tshaj plaws na yom. Ces kuv coj peb sawv daws mus saib na yom, nws kuj yog nyob tsis deb rau ntawm no thiab xwb. Ces kuv yuav coj peb sawv daws mus saib ces caw tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhia tus, yog leej twg los pom kuv lawm thov pab txhawb nqa kuv thiab pab caum saib na yom. Nyob rau hnub no ces kuj yog ib hnub uas kub tshav tshaj plaws na cov phooj ywg na. Tab sis mas nyob rau tam sim no ces nws kuj nyuam qhuav ci ci tshav xwb, nws kuj tsis tau kub tshav thiab na yom. Nyob rau ntawm uas peb teb chaws ces xws li tias cov ntab na yom, ces nws tsis tshua muaj pes tsawg na. Xws li tias cov ntab ces nws tsis tshua muaj pes tsawg, nws tsuas yog tias ob xyoos peb xyoos li ntawd ces thiaj li pom ib xub xwb na yom. Ces kuj hnov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhia tus hais tias cov no ces kuj zoo zoo ua tshuaj kawg thiab tab sis mas nws kuj yog xws lawv cov txawj txawj siv na ces lawv siv tag nrho cov nam los yog cov uas nws daim nam thiab nws ua zib na yom, thiab uas nws cov zib ib huam zoo ua tshuaj no na yom. Tab sis ntawm kuv Tub Veej ces kuv kuj tsis tau paub siv pes tsawg thiab, tsuas paub siv me me xwb tab sis kuv kuj tsuas yog nyuam qhuav pom thiab xwb ces kuv kuj tsis paub tias xyov nws puas tau muaj zib ntau na yom. Nyob rau yav tag los ces kuv kuj keev pom dua los lawm. Kuv kuj keev pom dua los lawm thiab kuv kuj keev muab lawm na yom. Tab sis nyob rau tam sim no ces kuv kuj tsis tau, kuj yog tau ntev zog los thiab ces kuv kuj tsis tau muab na yom. Ces thiab nyob rau tsis ntev tag los no ces kuv kuj hnov ib tug niam tsev uas yog ib tug niam tsev xws li muaj tau hais tias 30 ntau xyoo na yom. Ces nws kuj hais tias uas nws mus ces nws twb tsis pom ib xub ntab, muaj ib xub ntab ces nws mus ces nws tsis pom ces nws kuj tau mag xub ntab nws ple na yom. Ces nws kuj tau tuaj ntawm hauv mos lawm. Ces kuj yog ib qho uas txaus ntshai thiab txaus tu siab tshaj plaws na yom. Nws kuj khiav mus xws li tias loj tshaj plaws na cov phooj ywg na. Ces tus niam tsev no nws kuj khiav mus deb tau hais tias 100 mev li ntawd los nws tshwj tseem tab tom caum na yom. Ces nyob rau tam sim no ces kuv yuav muab thaij rau peb sawv daws tau saib na yom, kuv kuj tuaj txog lawm thiab. Ces caw tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua tus pab saib na yom. Ces nws nyob rau hauv no na cov phooj ywg na yom. Nws kuj tsis tau loj pes tsawg na cov phooj ywg na, kuj tseem me ais xwb. Xws nej pom nyob rau nram uas tsob ntoo na no na yom. Ub, nej saib seb txaus ntshai kawg thiab na yom. Nws muaj cov tias cov nkawj na yom, tuaj cuab cuab, tuaj ntes ntes mus noj thiab na yom. Nws cov nkawj tsuas tuaj ntes cov laus xwb na yom. kuj yog loj kawg thiab. Nyob rau tam sim no ces kuv tub Veej kuj yog tuaj txog tias kem deb tos tias no mus rau ntawm uas ntawd na yom, ces nws tsuas yog kem deb tos tias plaub dag tej ntawd xwb na yom. Plaub dag los yog hu tias tsib rau mev li ntawd na yom. Ua nej saib na yom. Kuj yog loj kawg lawm thiab tab sis mas nws tsis tau muaj zib na yom cov phooj ywg na, tsis tau muaj zib kiag li na. Loj kawg kiag thiab na, kuj yog nyob qis thiab xwb na, vim tias nce ntawm tus ntoo no mus saud ces nws kuj tsis siab thiab. Ntawm no ces nws kuj yog nyob rau ntawm kuv teb na yom. Nws yog ntawm no ces yog ntawm kuv cov teb xwb na cov phooj ywg na. Kuj yog uas tej zaum nws tsis tau muaj zib no ces kuv yuav muab, kuv yuav khi uas ib qho tias cim na yom, muab tso tseg kom tsis txhob muaj neeg muab txom na yom. Xws li tias cov tsis tau keev pom dua thiab tsis tau paub dua ces tsis kav tuaj nyob ze ze no na yom, kuj yog ib yam uas txaus ntshai thiab rau cov niam cov txiv uas ceeb thiab na yom. Xws li tias muaj ib txhia ces kuj hais tias yus nyob ze ze li no ces yus qw tsis tau no tab sis nws tsis ua li cas na yom. Nws tsuas yog saib nyob rau ntawm yus xwb, yog tias yus tsis ua li cas rau nws ces nws kuj tsis ua li cas thiab, tab sis muaj ib txhia ces kuj nyaum kawg kiag thiab na. Kuj yog loj kawg kiag thiab na cov phooj ywg na. Muab thaij ze li no ces kuj yog uas Kuj yog kuv rho xov tooj thaij xwb ces kuv kuj thaij tsis tau zoo ces cov phooj ywg sawv daws los pom los tsis txhob xav li cas na yom. Ho yog los nyob rau ntawm no thaij ces kuj pom tsis tshua zoo lawm na yom. Kuj yog txaus ntshai tshaj plaws na cov phooj ywg na. Tab sis yog tias keev muab lawm ces tsis ntshai thiab na yom. Xws li xub ntawm no ces nws nyob ib lub hlis li tej ntawd thiab ces nws thiaj li muaj zib na yom. Nyob rau tam sim no ces kuv tub Veej kuj yog los mus tsev xwb na yom. Ces nyob rau lub sij hawm, ib lub sij hawm tag los no ces kuj muaj ib tug niam tsev tau mag ntab ple ces nws kuj yog uas sab kawg kiag na yom, ces nws kuj khiav los txog ntawm uas ib lub zos Hmoob ces muaj ib tug txiv ntxawm thiaj tau muab ib hwj tshuaj ces thiaj tau tsuag cov ntab ces thiaj ya tas mus xwb na yom. Ces cov ple uas rho rau ntawm tus niam tsev na, cov nqaij na yom, ces kuj yog uas txaus ntshai tshaj plaws. Nws kuj uas xws li ntawm tej khaub ncaws tej ib yam tej khaub ncaws na yom, ces cov ple daiv, cov ple ntab ces lawv rho txuas kuam xwb na yom. Vim tias nws rho rau ntawm cov, nyob rau ntawm cov khaub tsho no ces nws ntsia mus rau hauv cov nqaij na yom. Ces kuj rho rab riam los yog rab txuas ces kuj muab chais pov tseg xwb. Ces kuj yog ib yam uas txaus ntshai tshaj plaws na yom. Raws li tus niam tsev no hais ces nws kuj khiav los xws tias 100 mev li ntawd, nws kuj laus lawm thiab, kuj muaj tau 30 ntau xyoo ces kuj khiav tsis tshua heev lawm thiab na, ces kuj raug sab li ntawd ces tuaj rau hoo maum ces ua rau nws yuav luag tuag na yom. Ces lawv kuj mus saib xub ntab ces kuj txhais tau tias nws kuj mus tsis tau txog xub ntab thiab na yom. Ces lawv mus saib ces lawv tias nws nyuam qhuav mus txog tias tshuav tau tias 50 mev li ntawd na yom. Es twb tuaj lawm, twb tuaj muab nws caum lawm. Ntawd ces kuj txhais tau tias tej zaum nws kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Tej zaum kuj yog tias muaj me ntsis tias teeb meem txog ntawm hais tias muaj chawj muaj chim los yog hais tias muaj dab tej ntawd thiab xwb, los yog hais tias muaj quab yuam nws mus kom xub ntawd coj los ua li ntawd rau nws tej thiab xwb na yom. Nws tsis yooj yim tias yuav muaj ib qho es teeb meem yuav mus ua nyuaj tag npaum li ntawd rau yus thiab na yom. Txawm yus mus saib ze ze no nws yeej tsis ua li cas na yom. Tej zaum yog lwm tus nws muaj nws ib qho keeb tsis zoo es thiaj los fam los yog los raug yus thiab xwb na cov phooj ywg na. Thiaj los raug tau tus niam tsev no xwb na yom, tsis yog raug yus, raug niam tsev no xwb. Ces nyob rau tam sim no ces kuv tub Veej kuj los tsev xwb ces kuj tsuas los ntsib nej li no xwb na yom. Ces yog nej leej twg los pom kuv lawm thov pab txhawb nqa kuv thiab ces vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhia tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau yav tom ntej na yom. Li ntawd na ces ua tsaug ntau na yom.